Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр-ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Паянхи кунӗ те, кӑмӑл-туйӑмӗ те, тата ҫавӑн пекех сирӗн таврари ҫынсем те хӑвӑр пекех ырӑ пулччӑр. Чӑваш наци телевиденинче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ эрне кун. Пурне те, паллах, эрне кун саламӗ сире эрнелӗх ҫиттӗр. Ҫавӑнпа та пурне те халӗ хусканусем туса илме тата ҫавӑн пекех кӑмӑла ҫӗклеме илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен, таврӑнатӑн ҫухатман-и туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши хам юратӑва? Хӑҫан сипленӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӗнме мана, сӗнме мана, сӗнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Паллах, савнӑ ҫынпа кӑна ҫут тӗнче илемлӗ. Чӗре юратупа тулсан, паллах, тутасем те кулаҫҫӗ, сӑн-пит те ҫуталса тӑрать, кӑмӑл-туйӑм та ҫӗкленет. Ҫавӑнпа та мӗнпур телекуравҫӑсене манӑн юрату сунас килет. Чӑнах та, юрату вӑл пирӗн пурнӑҫ, пӗтӗм пирӗн ҫут ҫанталӑк юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пуль тесе шутлатӑп. Юратусӑр пурнӑҫ ҫук. Ҫапла, пӗтӗм ҫут тӗнчен хӑвачӗ вӑл, паллах, юрату. Ҫак юрату ӗнтӗ вӑл, паллах, тӑван ҫӗршыв патне, атте-анне патне, паллах, савнӑ ҫын патне, ачасем патне, тӑван ҫӗршыв патне. Хӑвӑн ӗҫна юратни те вӑл, паллах, ҫакӑ вӑл пӗтӗм ҫакӑ ӑшӑ туйӑм тесе калас килет ман. Юрату хӑвачӗ. Чӑнах та, кирек мӗнле ыйтӑва татса парас пулсан та яланах юратупа ҫыхӑннӑ, паллах. Юратупа пӗрле татса паратпӑр. Чӑнах та, ӗҫри ыйтусене те эпир юрату пулнипе, хисеп пулнипе, эпир, паллах, ҫак юратупа хисепӗсем пӗр шайра пулмалла. Енчен те хисеп пулсан, юрату та пулать. Юрату пулсан, хисепӗ те пулать. Сӑмах май, юратнӑ ӗҫ патне ҫак юрату туйӑм пулмасан ирех ирхи пиллӗкре тӑрса мӗнле ӗҫе ҫитӗпӗр-ха? Ан та кала-ха, Ваня, чӑнах та, ҫавӑнпа та хамӑр ӗҫе юрататпӑр. Тӗрӗс. Аса илтеретпӗр, паян пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ. Тепӗр 3 кунтан, чӑнах та, эпир кӗтнӗ уяв та ҫитӗ. Апла пулсан, илемлӗ те илемлӗ. Чӑнах та, ҫурхи илемлӗ уяв. Асаннесене, аннесене, аппасене, йӑмӑксене ҫывхарса килекен пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе саламлатпӑр. Чӑнах та, ҫакӑ вӑл ҫурхи илемлӗ уявсенчен пӗри шутланать. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ, ҫавӑнпа та кӑштах унӑн историпе те сире паллаштарар-ха. Халӗ 1857 ҫулта Нью-Йоркра хӗрарӑмсен правишӗн кӗрешмелли кун пек палӑртма тытӑннӑ ҫакна. 1910 ҫулта Копенгагенра иртнӗ хӗрарӑм социалисткӑсен тӗнчери иккӗмӗш конференцинче Клара Цеткина сӗннипе ӑна ҫуллен паллӑ тума йышӑннӑ. Раҫҫейре ку уява пӗрремӗш хут 1913 ҫулта Петербургра паллӑ тунӑ. Тепӗр ҫултан Европӑри чылай ҫӗршывра ҫак кун хӗрарӑмсем вӑрҫа хирӗҫлесе урамсене тухнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫӗршывра ӗҫ хӗрарӑмӗ политикӑлла вӑй шутланать. Вӗсенчен вырӑссен пӗрремӗш аслӑ революцийӗ те пуҫланнӑ та. Салтак арӑмӗсем, ӗҫ хӗрарӑмӗсем, хресчен хӗрарӑмсем, вӑрҫӑ асапӗпе тарӑхса ҫитнӗскерсем урамсене пирӗн ачасем ҫӑкӑр ыйтаҫҫӗ. Пирӗн упӑшкасене окопсенчен киле таврӑр тата ытти ҫавнашкал лозунгсемпе тухнӑ. Рабочисем вара хӗрарӑмсен чӗнӗвне чӗре ҫывӑхне илсе 1917 ҫулхи февраль уйӑхӗнче патша самодержавине сирпӗтнӗ. Совет влаҫӗ ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн пирӗн ҫӗршывра мартӑн саккӑрмӗшне кашни ҫулах паллӑ тума тытӑннӑ. 1965 ҫултанпа ӑна канмалли уяв кунӗ тесе кӗртнӗ. Ҫапла тӗнчери ӗҫ хӗрарӑмсен экономикӑри, политикӑри тата социаллӑ танлӑхшӑн кӗрешмелли пӗр шухӑшлӑх кунӗ пирӗн ҫӗршывра ҫухалчӗ пулин те пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне паллӑ тӑватпӑр-ха туссем. Чӑнах та, ҫуркунне ҫитсен чи анлӑ уялакан уяв пулса тӑчӗ. Ҫак кун эпир хамӑр аннесене, асаннесене, кукамайсене, аппасемпе йӑмӑксене уяв ячӗпе саламлатпӑр. Паллах, илемлӗ чечек ҫыххисем парса хавхалантаратпӑр, ӑшӑ сӑмахсем калатпӑр. Чӑнах та, ӑшӑ сӑмахран хаклӑ ним те ҫук пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир сире ҫывхарса килекен пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе саламлатпӑр. Ҫут телей, тулли савӑк кӑмӑл сунатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ҫемьере сирӗн вара юратупа ӑнлану хуҫаланччӑр. Арҫынсем эпир сирӗнсӗр пурӑнаймастпӑр, эсир пирӗн пурнӑҫ, пирӗн хӑват. Чӑнах та, апла пулсассӑн вӑл пирӗн пурнӑҫ ҫавнашкал. Арҫынсем, хӗрарӑмсем, арҫынсем хӗрарӑмсӑр кӑна мар, хӗрарӑмсем те арҫынсемсӗр пурӑнаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫут ҫанталӑк, ҫавӑнпа та вӗсен пӗр шайра пулмалла, пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса пурӑннинчен пахи нимӗн те ҫук. Ҫавӑнпа та ҫакна калатӑп, пӗр-пӗрне юратӑр, хисеплӗр, сивӗ сӑмах каласа ан кӳрентерӗр. Сире халласа юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе. Пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Чӑнах та, туссем, мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Хӗрпӗрчисем вӗсем хальтен каламасть пулин те ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ теҫҫӗ. Анчах та паянхи кулленхи ӗҫсене илес пулсан вӗсем хӗрпӗрчисен ӗҫӗсене анчах мар, арҫынсен ӗҫӗсене те пурнӑҫлаҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсем шалти ӗҫсен министерствинче те, лару-тӑру чрезвычайлӑ тытӑмӗнче те, тухтӑр ӗҫӗнче те, строительство енӗпе те, заводра та, пӗтӗм арҫын ӗҫӗсене вӗсем алла илнӗ, хӑрамаҫҫӗ, чӑнах та. Чӑнах та. Ну, ҫавӑнпа та акӑ халӗ палӑртса хӑвармалла. Аттитюд пӑнчӑ РФ интернет-портал 2020 ҫулхи чи лайӑх психолога палӑртнӑ. Професси конкурсӗ онлайн мелӗпе иртнӗ. Сумлӑ ята Шупашкарти медицина, социаллӑ тата психологи пулӑшӑвӗн туслӑх центрӗн ӗҫченӗ Светлана Иванова тивӗҫнӗ. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашӗ. Апла пулсан ҫак сюжета пӑхса илер-ха. Да, Данила, тебя нам Любовь. Любовь. Даша, твое название. Сердечный рай. Сердечный рай, красота. Ӳнер сиплет, ку чӑнлӑх. Калӑпӑр, хӑйӑрпа ӳкернӗ май ачасем хӑйсен туйӑмӗсене сӑнлаҫҫӗ. Арт-терапи ачасене пӗр-пӗринпе хутшӑнма, йывӑр вӑхӑтра пулӑшма вӗрентет. Светлана Иванова 20 ҫула яхӑн психолог пулса ӗҫлет. Ачасене, ашшӗ-амӑшне пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрӑва ҫӗнтерме пулӑшать. Вӑл пирӗнпе, ӗҫтешсемпе, ашшӗ-амӑшсемпе, ачасемпе тӑтӑшах тӗрлӗ тренингсем, тӗлпулусем ирттерет. Унӑн тренингӗсем, тӗлпулусем хыҫҫӑн эпир пурте савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа, ҫӗкленӳллӗ хӑпартуллӑ кӑмӑл-туйӑмпа тухатпӑр. Пурнӑҫ ҫине урӑх куҫсемпе пӑхатпӑр. Унӑн тренингӗсем хыҫҫӑн пирӗн татах та ӗҫлес килет, пурӑнас килет. Пурнӑҫӑн йывӑрлӑхӗсем пирки эпир самантлӑха манатпӑр. Кашни ҫын хӑйӗн телейне хӑй туптать, тет Светлана Иванова. Ҫын килте те, ӗҫре те телейлӗ пулмалла. Светлана Васильевна хӑйне шӑпах вӗсен шутне кӗртет. Конкурса хатӗрленӗ видеора ӗҫри кӑна мар, ҫемьери самантсене те сӑнланӑ. Главное в моей работе – идти за клиентом, за его потребностями и запросом. Конкурса ҫӗршыври 50 ытла психолог хутшӑннӑ. Вӗсенчен 20-шӗ финала тухнӑ. Пурин те ҫивӗч темӑпа интернет уҫлӑхӗнче ӑсталӑх лаҫҫи ирттермелле пулнӑ. Светлана кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра вӗрентекенсене мӗнле пулӑшмаллине тӗпченӗ. Ку темӑна вӑл малалла та аталантарасшӑн. Пӗлӳ паракансем ачасемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма хӑнӑхнӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе вӗсен ҫӗнӗ мелпе ӗҫлеме тиврӗ. Пӗр-пӗринпе хутшӑнусем чакнипе вӗрентекенсенче сӳрӗклӗх туйӑмӗ ҫуралать. Эппин, Светлана Иванова евӗр ӑстасен ӗҫӗ тата та пӗлтерӗшлӗрех, тата та витӗмлӗрех пулӗ. Чӑнах та хӗрарӑмсем питӗ маттур, кирек мӗнле ӗҫе те вӗсем хӑрамасӑр тытаҫҫӗ тата ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлаҫҫӗ. Ак сӑмах май акай, анчах психолог ҫинчен те пӑхрӑмӑр, питӗ кӑмӑллӑ ҫӗнтерӳҫӗ. Аха. Ну, апла пулсан мӗн калама пултаратпӑр? Унччен те Ваня палӑртрӗ ӗнтӗ вӑл. Хӗрарӑм вӑл кирек мӗнле профессине те алла илме пултарать тата ҫавӑн пекех вӑл ӑна тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлать. Ҫакна та палӑртса хӑвармаллах. Но тепӗр хутчен аса илтерер-ха, паян вара пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ эрне кун. Кашни кунах, кашни кунӑн унӑн хӑйӗн истори. Паллах, вӑл ҫулсерен ҫырӑнса пурӑнать. Ҫавӑнпа та паянхи кун вара ытти ҫулсенче мӗнпе палӑрса юлнине халех кунран кун рубрикӑра паллашатпӑр. Пӗтӗм тӗнчери сӳнтернӗ гаджетсен кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери кӗлӗ каламалли кун. Тинӗс тӑрӑх ҫӳрекенсене хатӗрлекен училищӗсен кунӗ. 1943 ҫулта Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Красный Пахарь колхоз ертӳҫи Михаил Дубровин хӑйӗн ывӑлне Степан ятлӑ летчика 100 000 тенкӗпе тунӑ самолет парнеленӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Аслӑ Арапуҫӗнче поэт тӑлмачӗ Митта Ваҫлей ҫуралнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чартаклӑ тӑрӑхӗнчи Нараткӳл ялӗнче Совет Союзӗн патшалӑхпа парти ӗҫченӗ, социализм ӗҫӗн паттӑрӗ, Ленин орденне икӗ хутчен тивӗҫнӗ Тимофей Кривов кун ҫути курнӑ. Ҫӗмӗрлере Чӑваш Ен тата Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ветеринари ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Александр Шуканов профессор ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Тӗнсӗрте социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Чӑваш АССРӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ленин орденне виҫӗ хутчен тивӗҫнӗ Мария Зиновьева кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех паян кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, иксӗлми телей. Пурнӑҫра мӗн ӗмӗтленсем сирӗн яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Ҫапла, апла пулсан, кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсен ячӗпе илемлӗ юрра эфира кӑларатпӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ах, савӑни, савӑни, тунсӑхлатӑн-и, санпа ман ҫинчен ас илетӗн-и? Киличчен ман пата килен асилӳсенчен. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Чӑнах та юрату хӑватлӑ туйӑм, юратусӑр пурнӑҫ ҫук. Эпир кӑна пӗр иккӗленмесӗр калатпӑр. Халь вара туссем ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе те паллашма вӑхӑт ҫитрӗ пуль тесе шутлатӑп. Тархасшӑн, йышӑнса илсемӗр. Сурӑхсен паян ӗҫре те, юратура та ӑнӑҫсӑр кун. Савнӑ ҫын паянхи куна сирӗн ҫумра ирттересшӗн. Анчах та сирӗн умра урӑх тӗллевсем. Ҫакӑншӑн сирӗн хӑвӑра айӑплама кирлӗ мар. Вӑкӑрсен паян хӑйсен шалти туйӑмне итлес пулать. Ӗҫсене нимрен хӑрамасӑр пурнӑҫлӑр. Ҫакӑ сирӗн пурнӑҫа ура ҫинчен пуҫ ҫине ҫавӑрса хурӗ. Йӗкӗрешсем, пуҫа пысӑк ыйтусем ҫинчен шутласа ан ыраттарӑр. Пӗчӗк ӗҫсене кӑлтӑксӑр пурнӑҫласан та питӗ аван. Паян сирӗн ҫӑмӑлттайланма та юрать. Ырантан вара ҫаннӑ тавӑрса ӗҫлеме пуҫлатӑр. Раксене паян чылай чӑрмав кӗтет. Анчах та сӑмсана усма кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Лайӑх кӑмӑл тата ҫынсене хӑвӑр мӗн тӑвас тенине ӑнлантарса пама пӗлни чӑрмавсене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерме пулӑшӗ. Арӑслансен паян пустуй ӗмӗтленме кирлӗ мар. Хӑвӑрӑн вӑй-хала кирлӗ ӗҫ пурнӑҫланӑ ҫӗре ярсан усӑллӑ пулӗ. Хуйхӑрса е шутласа вӑхӑта ирттерме кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗрсем, эсир паян хӑвӑр яланах упраса пурӑннӑ хутшӑнусенче хӑратакан пулӑм пуррине сисетӗр. Халь пурӑнакан вырӑна улӑштарма ӑнӑҫлӑ кун тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ялан пӑхакан киносем вырӑнне урӑх фильмсем пӑхсан та аван пулӗ. Тарасасем паян хӑйсен ӑслӑ шухӑш хутаҫҫи пушанса пынине сисеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире ҫӑлтӑрсем канма хушаҫҫӗ. Уҫӑлса ҫӳрени, ним тумасӑр ларни хӑвӑра тин ҫуралнӑ пек туйма май парӗ. Скорпионсен паянхи ир кӑмӑллӑ иртмӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме шутласа хума кирлӗ мар. Каҫа хирӗҫ ӗҫсем йӗркене кӗреҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ ҫул ҫӳревсене кайни сирӗн кӑмӑла уҫса яма пулӑшӗ. Ухӑҫӑсен паянхи кун ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме, пӗр шухӑшлӑ ҫынсем тупма, ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнма ӑнӑҫлӑ кун. Хӑвӑра лайӑх енчен кӑтартсан малашне пулӑшма хатӗр ҫынсем ҫӑмӑллӑн тупӑнаҫҫӗ. Ҫемьере те йӑлтах чиперех пулӗ. Ту качакисем, эсир ялан хӑвӑрӑн пуҫа тӗрлӗ шухӑшсемпе, цифрӑсемпе, пулӑмсемпе ӗҫлеттеретӗр. Канма пӗр самант та памастӑр. Хӑвӑра кӑмӑла каякан ҫынпа ытларах хутшӑнма тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансенче паянхи кун вӑй-хал вӗресе ҫеҫ тӑрать. Вӑя ӑҫта хумаллине пӗлсе те пӗтерейместӗр. Хӑвӑр таврари ҫынсене лайӑх кӑмӑл парнелесе савӑнтарӑр. Эсир вӗри пулнине курса сире урӑх ӗҫ вырӑнӗ сӗнме пултараҫҫӗ. Пулӑсем паян тимлӗх ҫуккине пула нимӗн ҫинчен те йӗркеллӗ шутласа илеймеҫҫӗ. Ҫакӑ сирӗн пуҫа кантармаллине пӗлтерет. Паянхи кун тӑрӑшса ӗҫлеме кирлӗ мар. Тепӗр хут ӑшӑ салам, туссем. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна паллаштарӑр-ха, Ксюша. Ҫапла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак кунсенче, тӗрӗсрех каласан, тепӗр 3 кунтан эпир пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне палӑртатпӑр. Ҫавна май эпир паян хамӑр пата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ертӳҫине тата ҫавӑн пекех республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн культура енӗпе ӗҫлекен пайташне Елена Васильевна Николаевӑна чӗнтӗмӗр. Елена Васильевна, сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатӑп, сывлӑх сунатӑп. Сенкер экран патне пухӑннӑ телекуравҫӑсене. Елена Васильевна, чи малтанах сире тав сӑмахӗ калатпӑр. Паян ҫакӑнта хӑвӑр вӑхӑта шеллемесӗр пирӗн пата хӑнана ҫитнӗшӗн тата, паллах, ҫывхарса килекен пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Тавах. Эсир чӗнсен эпир яланах килме хавас. Ҫапла. Апла пулсассӑн ҫак республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн историпе те кӑштах паллашар-ха. Унӑн кун-ҫулне тишкерер. Хӑҫантанпа йӗркеленӗ-ха, миҫе ҫулта-ха вӑл ҫак хӗрарӑмсен канашӗ? Хӗрарӑмсен канашӗ паянхи куна Шупашкарта е пирӗн республикӑра пурри вӑл питӗ лайӑх япала тесе калас килет ман. Мӗншӗн тесессӗн эпир унта тӗрлӗ енлӗ ыйтусем сӳтсе яватпӑр. Унӑн историйӗ чӑнах та питӗ пуян тата питӗ вӑрӑм тесе калас килет. Мӗншӗн тесен вӑл пӗрремӗш съезд, хӗрарӑмсен съезчӗ 1927 ҫулта пулса иртнӗ. Халӗ ӗнтӗ пӗр 2021 ҫулта, вӑл 93-мӗш ҫулта утса пырать тесе каласшӑн ӗнтӗ. Тӗп тӗллев ҫак хӗрарӑмсен канашӗн тӗп тӗллевӗ вӑл хӗрарӑмсене пур енлӗ пулӑшса пырасси. Ку ӗнтӗ вӑл килте те, ҫемьере те, ача-пӑчасемпе те, ӗҫре те, обществӑра та. Ҫавӑнпа та ҫак тӗллевпеле паянхи куна ҫак канаш утса пырать. Паян ҫак канашра 120 000 хӗрарӑм, пӗлетӗр-и? Вӗсем пурте пултаруллӑ, маттур. Канашӑва ҫак пӗрлешӗве килме пирӗн пата ҫырӑнма е пирӗнпе пӗрле утса пыма пурте пултараҫҫӗ. Вӗсем заявлени ҫырса пама пултараҫҫӗ. Пӗр уйӑхран пӑхса тухаҫҫӗ те пирӗн рете илеҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ ахаль килсе пирӗн пата кӗрсе ларса ларса пурӑнап тесе калани мар вӑл. Кунта кӗрсессӗн ҫанна тавӑрса ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесессӗн хӗрарӑм вӗт-ха вӑл паянхи куна ҫемье тыткӑчи. Вӑл ертӳҫӗ, вӑл амӑшӗ, вӑл аслӑ амӑшӗ тата тата нумай та калама пултаратпӑр ӗнтӗ эпир ун пирки. Ҫавӑнпа та пӑтӑрмахӗсем те нумай. Ыйтӑвӗсем те нумай. Вӗсемпе ӗҫлемелле, вӗсене пулӑшмалла. Халӗ пӗнер аса илтӗм те, темиҫе ҫул каялла пӗр хӗрарӑм йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ те вӑл тӗрмене лекнӗ. Тӗрмерен тухсассӑн киле яла таврӑнать те, яла таврӑнсан ӑна никам та кӗтмест. Килӗ хупӑ, пӳрчӗ сивӗ. Вара хутма вутти ҫуккӑ. Вара вӑл пӗрремӗш пырать хӗрарӑмсен канашӗ патне. Вара ҫакӑнта хӗрарӑмсем пурте пухӑнса ӑна вутӑ илсе парса вӑл ҫавӑнтан пуҫласа каять ҫӗнӗ пурнӑҫ. Ҫавӑнпа та килекен ҫынсене ыйтупа е канашу ыйтма килекен хӗрарӑмсене тата йывӑрлӑ йывӑр вӑхӑтра, йывӑр самантра пурӑнакан хӗрарӑмсене эпир яланах пулӑшма хастар, хавас тесе калас килет. Пурнӑҫ вӑл Пурнӑҫӑн вӑл анлӑ та тата вӑл вӑрӑм тесе калаҫҫӗ. Ахаль калмаҫҫӗ-ха ӑна. Ҫапла. Паллах ӗнтӗ ҫак республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ вӑл пирӗн Шупашкарта кӑна мар, ҫак тытӑм пирӗн районсенче те ӗҫлет, районсенче те ҫак хӗрарӑмсен канашне ертсе пыракансем пур. Пур. Пирӗн 21 района, 21 районта та ҫак канашӑн, канашӑн ертӳҫисем ӗҫлеҫҫӗ. Унта та ҫакӑн пек тытӑм тытӑнса ӗҫлеҫҫӗ тата пилӗк хулара ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пурте унта ертӳсем маттур хӗрарӑмсем, пултаруллӑ хӗрарӑмсем, пурте калаҫма пултараҫҫӗ, ертсе пырса ӗҫне тума пултараҫҫӗ. Кунта ӗҫлекен ҫынсем кӑна кирлӗ тесе калас килет. Ура усса е алӑ хуҫса ларакан хӗрарӑмсем шел пулин те, е мӗнле калаҫҫӗ кана, тавах тесе калас килет ӗнтӗ, ун пек хӗрарӑмсем ҫук пирӗн юнашар. Аха, ну Елена Васильевна сирӗн ҫинчен калаҫас пулсан та ҫавӑн пекех эсир те Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ертӳҫи, эсир ӑна ҫак тилхепене чылай ҫул тытса пыратӑр. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла обществӑлла ӗҫе те эсир хастар хутшӑнатӑр. Ҫавӑн пекех акӑ республикӑри хӗрарӑмсен канашӗнчи культура енӗпе вӑй хуратӑр. Паллах, эсир вара ҫак организацине мӗнле майпа лекрӗр-ха? Эпӗ ӑна пӗр вултӑ ҫиччӗ ҫул каялла манӑн юлташ ӗнтӗ, вӑл та ертӳҫӗ, театр ертӳҫи пулса ӗҫлет, Абрамова Елизавета Арьевна вӑл, пукане театрӗн ертӳҫи. Темӗнле мероприятине манӑн пулӑшу та кирлӗ пулчӗ. Вара вӑл чӗнсе илчӗ, эпир унта турӑмӑр проект ҫырнӑччӗ, вӑл федераллӑ проект, вӑл вырӑсла терапия искусством тетчӗ. Ҫак ятпа пыратчӗ. Вӑл ҫак тӗрмесенче хӗрарӑмсем лексе вӗсене пулӑшу парасси. Эпир ун чухне Улатӑр хулине тухса карамӑр, ҫак Куславкка хулинче тата Цивильск Ҫӗрпӳ районне тухса ҫӳрерӗмӗр ун чухне. Вот ҫавӑн чухне мана вӗсем илчӗҫ. Эп те хаваспах килтӗм. Явӑҫтарчӗҫ, аха. Эп те ҫавӑн, эпӗ те хаваспах килтӗм. Килӗшрӗмӗшӗн тесен ку япала мана килӗшет чӑнах та. Театрта та вӗт-ха эпир хамӑра ертӳҫӗ пек тытмастпӑр вӗт-ха эпир амӑшӗ пек, юлташ пек, мӗнле-ха... Чи малтанах хӗрарӑм туйӑмӗ, чунӗ унта хуҫаланать. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ҫӳренӗ май ӗнтӗ ҫак хӗрарӑмсем патне ҫӳренӗ май эп куртӑм. Вӗсен ыратӑвне, вӗсен нушине, вӗсене пулӑшмаллине, вӗсем ҫухалса кайнӑ куҫӗсене куртӑм. Вӗсем, вӗсем хӳтлӗх шыранине. Хӳтлӗх шыранине куртӑмӑр. Вара ҫавӑнта мана питӗ килӗшсе кайрӗ ку ӗҫ. Ҫак ӗҫ. Ҫак ӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал та тухтӑр сыв, сыхлав министерствипе пӗрле ҫак хамӑрӑн культура учрежденийӗсем ҫакӑн пек акци турӑмӑр. Тавтапуҫ сире, тухтӑрсем. Кунта ӗнтӗ пур театр та хутшӑнчӗ. Кунта Чӑваш драма театрӗ те, театр опербалет театрӗ те, пирӗн театр виҫӗ спектакль, спектакль кӑтартрӗ. Пукане театрӗ те темиҫе спектакль кӑтартрӗ. Ҫакӑн пек лару-тӑрусенче эпир пӗрремӗш вырӑнта тесе каласшӑн ӗнтӗ. Яланах хӗрарӑмсем малта вӗт-ха. Ҫакӑн пек ыйтсассӑн эпир хаваспах пулӑшма хатӗр. Эпир хамӑр кӑҫал Ҫӗнӗ ҫул вӑхӑтӗнче икӗ спектакль кӑтартрӑмӑр ачасемпе, амӑшӗсемпе килсе курчӗҫ. Халӗ эпир спектакль кӑтартатпӑр, Шинель спектакль кӑтартатпӑр. Мӗнпе пулӑшма пултаратпӑр, ҫавӑнпа пулӑшма тӑрӑшатпӑр эпир. Чӑнах та хӗрарӑмсен канашӗ тӗрлӗ енпе ӗҫлет. Ак калар, культура енӗпе те питӗ вӗсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Тата медицина енӗпе те пӗлнипе ҫак хӗрарӑмсен канашӗ ятарлӑ проектсем пурнӑҫлать. Ҫапла-ха. Тухтӑрсемпе тачӑ медицина тытӑмӗпе тачӑ ҫыхӑнса вӗсем ятарлӑ профилактика ӗҫӗсем ирттеретӗресӗр тӗрлӗ организацисенче. Ҫапла, вӗсем кашни енӗпех ӗҫлеҫҫӗ, спортпа та ӗҫлеҫҫӗ, культура енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ, ял хуҫалӑх енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ, ҫак сывлӑх енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗт хӗрарӑмӑн питӗ нумай нуши те пур тесе каласшӑн те. Халь кашни предприятире ҫакӑн пек хӗрарӑмсен канашӗвӗсем пур. Вӑл ҫав тери лайӑх япала, мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр чухне хӗрарӑм вӑл именет. Тухма, пурте вӗт пирӗн пек мар, пурте тухса калаҫаймаҫҫӗ, хӑйсене вӑтана, вӑтанчӑкрах тытаҫҫӗ, именеҫҫӗ, аванмарланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсем патне, хӑйсем патӗнче ӗҫлекен хӗрарӑмсем патне пырса ыйтма вӑтанмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ пурте пӗлетпӗр эпир, хӗрарӑмсен рак чирӗ те пур. Ытти нумай-нумай чирсем те пур. Вӗсем, шел пулин те, вӑхӑтра каймаҫҫӗ сывлӑх учрежденийӗсене. Ҫавӑнта вӗсем патӗнче предприятисенче ҫакӑн пек пӳлӗмсем ӳсрӗҫ, уҫрӗҫ. Унта тӳлевсӗрех пырса канашу ыйтма пулать. Е хӑвӑрӑн тӗрӗсленме пулать. Тӗрӗсленме пулать. Хӑвӑрӑн мӗн-тӗр ыратнине е мӗн-тӗр шухӑшланине пырса калама пулать. Ҫак япала питӗ лайӑх шутлатпӑр. Сывлӑх енчен Мӗншӗн тесессӗн вӑхӑтра тумасассӑн, шала ярсассӑн хӑвӑмӑрах пӗлетпӗр эпир мӗн патне илсе пырассине. Кӑҫал калас пулсассӑн ҫак ҫамрӑк хӗрарӑмсен канашӗвӗ пирки эпир Чӑваш Республикинче вӗт халь кӑҫал Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисен тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк тетпӗр вӗт-ха. Эпир те ҫак девизпа хутатпӑр. Эпир те ҫак мӗнпех ҫак тӗллевпех ӗҫлетпӗр. Астӑватӑр-и, каласа панинчен те, асаннесем, аннесем каласа панинчен ҫав вӑхӑтра ытларах камсем ӗҫленӗ? Хӗрарӑмсем. Хӗрарӑмсем та, хӗрачасем ӗҫленӗ, ачасем ӗҫленӗ. Вӑл вӑхӑтра 41-мӗш, 42-мӗш ҫулсенче арҫынсене илсе кайнӑ. Эпӗ хам Етӗрне районӗнче пулнӑ май ӗнтӗ. хӗрӗпе Етӗрне районне кайса куртӑм. Чӑнах та Сӑр хӗрӗпе унта тӗлӗнмелле вӑхӑтра ҫав йывӑр вӑхӑтра, сивӗ вӑхӑтра ҫавӑн пек траншейсем чавнӑ. Унта тӑршшӗпе вӑл ҫав тери вӑрӑм, ҫав тери тарӑн, халӗ 80 ҫул ҫитнӗ пулсан та вӑл ҫав йӗр юлнӑ. Эпир ун чухне февраль уйӑхӗнче тухса карӑмӑр, пуҫламӑшӗнче карӑмӑр. Ҫиллӗ, сивӗ. Эпир тӑнӑ ҫӗртех шӑнса карӑмӑр, тӑнӑ ҫӗрте. Тепӗр 5 минутран машина ҫине кӗрсе лартӑмӑр, а вӑл вӗсем ӗҫленӗ. Каласа панӑ тӑрӑх ҫавӑнта хӗрарӑмсем вӗт-ха аллисемпе ӗҫленӗ те мӗнӗсем, алсишӗсем йӗпеннипеле хунӑ та вӗсем аллисене тӑмисе янисем те пулнӑ. Унта мӗн чухлӗ ырату, унта мӗн чухлӗ истори, унта мӗн чухлӗ куҫҫуль тесе калас килет ӗнтӗ. Ман питӗ ҫак чӑваш хӗрарӑмне тав сӑмахӗ калас килет. Чӑваш хӗрарӑмӗнче паянхи кун килӗшри, чӑваш хӗрарӑмӗнче паянхи кун малашлӑх. Чӑваш хӗрарӑмӗ пе юнашар ҫакӑн пек маттур та паттӑр каччӑсем пулса Иван пеккисем, вӑл татах та лайӑхланса лайӑх ӗҫлеме пултарать тесе калас килет. Ҫапла. Ну, паллах, эпир малалла та калаҫӑва тӑсӑпӑр-ха. Паллах, паянхи кун Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ мӗнлерех утӑмсем пыни ҫинчен тишкерӗпӗр тата ҫавӑн пекех паянхи кун чӑваш хӗрарӑмне мӗн канӑҫсӑрлантарать-ха? Мӗнлерех ыйтусем вӗсем ҫӗклеҫҫӗ? Паллах, вот эсир районсене те тухса ҫӳретӗр. Ун ҫинчен те эпир калаҫӑпӑр. Ҫавӑнпа та халӗ хисеплӗ телекуравҫӑсем эпир илемлӗ юрӑ итлесе киленӗпӗр. Ун хыҫҫӑнах калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Ҫынсемсемӗр. Юра юхтар яннанады, ай савали бір-біріне. Юра юхтар. Купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫ кайтӑр малалла. Хамӑрӑн калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Тепӗр хута илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ертӳҫи, республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн культура енӗпе ӗҫлекен пайташӗ Елена Васильевна Николаева. Ҫапла, Елена Васильевна, эсир унччен маларах питӗ лайӑх каласа кӑтартрӑр. Эсир тӑтӑшах районсене, тӗрлӗ регионсене тухса ҫӳренине, хӗрарӑмсен канашӗсем, паллах, районсенче пур, вӗсемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине палӑртрӑр ӗнтӗ. Ҫапах та вот паянхи кун чӑваш хӗрарӑмне мӗн канӑҫлантарать-ха, мӗнлерех ыйтусем ҫӗклет-ха вӑл? Чӑваш хӗрарӑмне яланхиллех ӗнтӗ вӑл. Хӗрарӑмӑн кун-ҫулӗ вӑл пӗр евӗрлӗрех пулса пырать. Ҫавӑнпа та яланхиллех унӑн ҫемье, яланхиллех унӑн мӑшӑрӗ, обществӑра хӑйне мӗнле тытасси. Тата хӗрарӑм халь паянхи куна аталанса пырать. Тен, йӑнӑш та пулмасть пуль, эпир малалла та малалла талпӑнса ӗҫлеме пыратпӑр халь ӗнтӗ. Эпир халь машинапа та ҫӳретпӗр, эпир ертӳҫӗсем, эпир космоса та вӗҫетпӗр тесе каласшӑн те ҫавӑнпа та хӗрарӑм паянхи куна малалла та малалла арҫынсемпе пӗр тан утса пырасшӑн. Ҫак, ҫак улшӑнусем пур ӗнтӗ, анчах та проблемисем, унӑн ыйтӑвӗсем ҫавсемех тесе каласшӑн те. Ҫемье, кил, ӗҫ, ача-пӑча, ӗҫ тесе каласшӑн те ҫавсемех. Мӗншӗн тесен ҫемьере хӗрарӑмсӑр япӑх. Хӗрарӑма паянхи куна паян та пулӑшмалла. Ӑна ертӳҫӗ пулма та пулӑшмалла, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та эп манӑн ентешсем, манӑн ӗҫтешсем, юнашар утса пыракансем арҫынсем те пур. Анчах та хӗрарӑмсем ӗҫлени ман шутпала, тен, амӑшӗ пек ӗҫлеҫ та-ха вӗсем унта, килти пек, ҫемьери пек, унта ӑшӑрах пек туйӑнать. Ман шутпа кӑна ӗнтӗ вӑл. Хӗрарӑм куҫӗпе пӑхап эпӗ. Ҫавӑнпа та унта илемлӗрех пек туйӑнать, унта ӑшӑрах пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та тӗллевӗсем те, задачисем те ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Татьяна Васильевна, мӗнле ӗлкӗрсе пыратӑр-ха эсир акӑ чӑваш, чӑваш хӗрарӑмсен канашӗнче те ӗҫлетӗр, ҫамрӑксен театрӗнче те ӗҫлетӗр, тата, паллах, ҫемье пур. Ҫапла виҫӗ ача амӑшӗ эсӗ, паллах, ҫакӑнта пур ӗҫе те ӗлкӗрмелле, пурне те тимлӗх уйӑрмалла, ӑшӑлӑх парнелемелле. Тата вӗт-ха мӑшӑрта, мӑшӑра та вӗт-ха ӗнтӗ ӑна тимлӗх уйӑрмасан вӑл та кӳренме пултарать. Ҫавӑн пекех вӑл мӑшӑршӑн та хӗрарӑм вӑл анне пекех, ачисен амӑшӗ пекех вӗт-ха вӑл. Ну, унта ку ӗнтӗ вӑл килӗшӳре. Ҫемьере вӑл килӗшӳре мӗншӗн тесен пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗрнепе юнашар тӑрса, ӑнланса ӗҫлени тесе калас килет. Ман ҫемьене илес пулсассӑн ҫавах та эпир культура ӗҫлетпӗр. Эпир упӑшкапа 28 ҫул пурӑнатпӑр. Хам ӗнтӗ театрта ӗҫлеп ертӳҫӗ пулса вунӑ ҫул, ман виҫӗ ача. Эпӗ пӗрре те кулянмастӑп хамӑн пурнӑҫ ҫакӑн пек пулса пынишӗн, мӗншӗн тесессӗн ман пек хӗрарӑмсем телейлӗ тесе калас килет. Мӗншӗн эпир упӑшкапа мӑшӑрпала пӗр ҫӗрте ӗҫлетпӗр, пӗр ыйтусене сӳтсе ӑнланатпӑр, пӗр сӳтсе яватпӑр. Хӑш-пӗр чухне пӑтӑрмахсем пулсассӑн килте чей ӗҫсе малалла та калаҫса калаҫӑва тӑсатпӑр ӗнтӗ эпир. Ҫав ачасем мана ӑнланаҫҫӗ. Аслӑ ача ӗнтӗ ман 27 ҫулта, иккӗмӗшсем ман йӗкӗрешсем вунӑ ҫулта, вӗсем тӑваттӑмӗш класра вӗренеҫҫӗ. Ку вӑл мӗн тесе калас килет, пӗрлӗхре тата ӑнланса ӗҫленинче. Ӗҫре те вӑл ӑнланса ӗҫлесен кӑна ӗҫ пулать. Театра илес пулсассӑн ӗнтӗ паянхи куна театр эпир. Телейлӗ, мӗншӗн тесен пирӗн ҫурт пур, пирӗн тӗллевсем пур. Эпир чӑнах та тухса ҫӳретпӗр питӗ нумай районсене, регионсене. Халь кӑна пӗлтӗр эпир Мускава тухса пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр спектакльпеле, Шинель спектакльпеле. Ҫак спектакльпеле эпир Крыма кӑҫал каяшнӑ август уйӑхӗнче. Вот пире Мускаври фестиваль йӗркелекен ҫынсем сӗнчӗҫ ӗнтӗ эпир хаваспах йышӑнтӑмӑр. Тата ӗнтӗ кӑҫал пирӗн Питӗр хулине кайса килес шухӑш пур. Юнашар регионсене тухса ҫӳрес шухӑш пур ӗнтӗ вӑл Тутарстан, Мари Республики, Пушкӑртстана каятпӑр эпир, Мускав хулине эпир час-час ҫӳретпӗр. Пандеми вӑхӑтӗнче тухса ҫӳреймерӗмӗр. Кӑҫал тухса ҫӳреме пирӗн тӗллевсем пур, йыхрав яракан ҫынсем пур тесе каласшӑн те халь эпир географине тата анлӑлатасшӑн. Мускав мар Тюмене те кайса ҫитсе курасшӑн ӗнтӗ. Ҫакӑн пек плансем вӑл лайӑх ӗнтӗ, ҫавсем пурнӑҫланса кӑна пыччӑрччӗ. Хӗрарӑмсен канашне илес пулсассӑн унта та ӗҫлеме ӗлкӗретпӗр. Мӗншӗн тесессӗн эпир пулӑшу ыйтсассӑн мӗнле ӗнтӗ ӗҫлейместӗп те пымастӑп та тесе калама пулать-ха ӑна, хирӗҫлейместпӗр. Вӑл эпир чӑнах та пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Унта пулӑшсассӑн чунра лайӑх, ӑшра лайӑх, ҫавӑнпа та чӗрере лайӑх. Кам-тӑрӑн йывӑрлӑх пулсассӑн ӑна пулӑшсан, унӑн кӑмӑлӗ улшӑнсан лайӑх вӗт-ха. Ҫавӑнпа та ӗлкӗрес пулать хӗрарӑмӑн. Манӑн Турра тав тӑвас килет паянхи куна, мӗншӗн тесен манпа юнашар питӗ маттур ҫынсем, пулӑшса пыракан ҫынсем пыраҫҫӗ. Ку ӗнтӗ вӑл хамӑр театрта ертсе чӑваш халӑх артисчӗ Василий Иванович Павлов утса пырать манпа юнашар. Вячеслав Николаевич Оринов манпа юнашар. Питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Хамӑрӑн ӗҫтешсем, пирӗн артистсем питӗ пултаруллӑ, питӗ маттур ҫынсем тесе калас килет. Мӗншӗн тесен вӗсем чӑнах та питӗ хисеплӗ ҫынсем, мӗншӗн тесен эпир миҫе ҫул ҫуртсӑр ларса пурӑнтӑмӑр. Халӗ пирӗн ӗҫлес кӑмӑл кӑна. Ҫемьене илес пулас ман те упӑшка, мӑшӑр лайӑх, вӑл та мана пулӑшса пырать. Общественнӑй ӗҫре шалта чӗрере лайӑх пулсассӑн общественнӑй ӗҫ те лайӑх пулса пырать тесе каласшӑн эп. Паллах, апла пулсассӑн, чӑнах та, Елена Васильевна, ӗмӗт-тӗллевсем пысӑк-ха. Вӗсем, паллах, чи кирлин те вӗсем пурнӑҫланччӑр кӑна тата чи кирлин те вӑл сывлӑх пултӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла. Елена Васильевна, эсир ҫак пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне ытларах мӗнле уявлатӑр-ха? Мӗнле паллӑ тӑватӑр? Эпир яланхилле ӗҫре. Мӗншӗн тесен пирӗн театрта эпир вӗт ахаль лармастпӑр. Эпир те хӗрарӑмсем валли пӗчӗк уявсем ирттеретпӗр. Вӑл ӗнтӗ хамӑр артистсем валли тата тата ытти хӗрарӑмсем валли те пирӗн акци пур. Аннесемпе, асаннесемпе театра. Вара ҫав кун пирӗн мартӑн саккӑрмӗшӗнче асаннесем, мӑнукӗсемпе е амӑшӗсем ачисемпеле килеҫҫӗ, вӗсем тӳлевсӗр кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир пурте театрта 12 сехетре пирӗн патра спектакль пуҫланать. Эпир вуннӑран пахунта. Унтан вара пӗр-пӗрне саламлатпӑр. Киле каҫ кӳлӗм кӑна каятпӑр. Яланхиллех хӑть вӑл 23 февраль пултӑр, хӑть Ҫӗнӗ ҫул пултӑр пирӗн патра. Саккӑрмӗш марта нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть пирӗн пата. Ҫавӑнпа та пурне те телекураҫӑсене калас килет. Пирӗн пата хӑнана пырӑр, пирӗн театра сирӗн валли ҫӗнӗ спектакль мартӑн саккӑрмӗшӗнче 12 сехетре. Кӗтетпӗр. Ага, ну чӑнах та апла пулсан уявра та, канмалли кунсенче те яланах ӗҫре. Чӑнах та, Елена Васильевна, хӑш вӑхӑтра канса ӗлкӗретӗр-ха эсир? Отпускра канатпӑр. Ялта канатпӑр. Яла кайсассӑн анне патне кайсан канатпӑр. Мӗншӗн тесен амӑшӗ вӑл яланах ачисене анне ҫумӗнче. Эпир аннепесем пурӑнсассӑн яланах ачасем. Ҫавӑнпа та ман аннене, хамӑн аннене Сывлӑх сунас килет. Вӑл ман 82 ҫулта. Сывлӑх пултӑр сан анне. Вӑрӑм кун-ҫул пултӑр. Сан майлӑ эпӗ яланах хама пӗчӗк хӗрача пек туятӑп. Мӗн тери кӑмӑллӑ, чӑнах та чуна пырса тивекен сӑмахсем. Аттепе аннесем пурӑннӑ вӑхӑтра эпир хамӑр та ачасем. Елена Васильевна, пирӗн хисеплӗ те хаклӑ телеграфҫӑсене тата мухтавлӑ хӗрарӑмсене мӗн суннӑ пултӑр эсир? Хӗрарӑмсене эпӗ пӗрремӗшӗнче сывлӑх. Сывлӑх пулмасан вӑл ниҫта та ниепле ӗҫре те пуласлӑх ҫук. Тату тата яланах юнашар пулччӑр лайӑх ҫынсем тата юнашар пултӑр тӗреклӗ пулӑшакан арҫын. Хӗрарӑм вӑл арҫынсӑр йывӑр ӑна. Ҫемьере те арҫын кирлӗ, ӗҫре те арҫынсем пулӑшса пырсан кӑна ӗҫ кал-кал пырса пырать. Обществӑлла ӗҫре те ҫавӑн пекех. Ҫавӑнпа та ӑшра лайӑх пулсассӑн. Ӗҫре те лайӑх, пур ҫӗрте лайӑх. Хӗрарӑмсене сывлӑх сунас килет, ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу тата юнашар яланах илемлӗ те лайӑх, ырӑ сунакан ҫынсем пулччӑр сирӗн ҫумра. Пысӑк тав сире пирӗн пата паян хӑнана ҫитме вӑхӑт тупнӑшӑн, кӑмӑл тунӑшӑн. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра хӑнара паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ертӳҫи, республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн культура енӗпе ӗҫлекен пайташӗ Елена Васильевна Николаева пулчӗ. Ҫапла, Елена Васильевна, манӑн тепӗр хутчен ҫак тав сӑмахӗ ҫумне хутшӑнса тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑварас килет, эсир унччен маларах аннере салам каларӑр. Чӑннипех те ҫакӑн пек маттур хӗрарӑм кӑна ҫакӑн пек пултаруллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, чипер ачасене ура ҫине тӑратма пултарать. Ҫавӑнпа та малалла та сирӗн аннере ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, вӑй-халӗсем пулччӑр-ха малалла та сире савӑнтарсах тӑтӑр. Сире те ҫавӑн пекех ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Ачӑрсем те сире хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе малалла савӑнтарччӑр. Тата ҫавӑн пекех ӗҫре тата ҫак обществӑлла ӗҫре вӑй хума сире вӑй-хал сунатпӑр. Тавах. Сире те хӗрарӑмсен кунӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫ. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑнах та уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленчӗ, анчах та темле уйрӑлас килмесен те, шел пулин те, анчах та эпир тӗл пулатпӑр-ха. Паллах, Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑмра. Тепӗр хут чун-чӗререн хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем ҫывхарса килекен пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе саламлатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.